Jadi, kutiko ambo lah tibo di tapi jalan Gatot Subroto tu, ado urang manyubarangan cucunyo pai sekolah. "Hati-hati, anak, ya kan, nanti ditabrak mobil." "Ya, Opa," kecek. Atau ndak tahu awak urang manyo tu, nyo bahaso Indonesia. Iya kan? Baiko lalu becak, nyo antak urang. Ah, kecek apak nan bahaso Indonesia tadi, "Mati ang kanai lancik ang," cek. Mandanga lancik ko, kopi aman, macam nan kecek ati ambo. Ya kan? Ambo dakek, "Di ma jo mudiak jo?" "Awak ko taji," cek. "Ko mudo ma," cek. "Ndak, ambo urang Bukittinggi, Pak. Tapi ambo banyak babaua jo urang Piaman." "Ah, kadai awak lu," cek. "Yo, kadai kiro manggaleh sate, Pak. Gadang kadai satenyo, ado jantuang, ado lidah." "Ndak mambayia doh, Pak." Ah, tu dek maniru bahaso sajo. Ya kan? "Di ma jo mudiak jo," cek. Ya kan? Ah, tu. Ya kan? Nah, jadi bahaso ko rancak dipelajari. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ampek Angkek jo Tanjuang Alam, ari Sinayan di Pasa Baso, bapak-bapak, ibu-ibu nan lah ikhlas manjawab salam, ambo doaan masuak sarugo. Amin ya rabbal alamin. A'udzubillahi, bismillah, walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Wala haula wala quwwata illa billah, amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihir rusul. Afa in mata au qutila inqalabtum ala a'qabikum, wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurrallaha syai'a, wa sayajzillahu syakirin. Wa qala aidan, laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, Allahumma ghfirli. Artinya, kita berlindung kepada Allah dari godaan syaitan yang terkutuk. Dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Dan tidaklah Muhammad itu kecuali dia seorang rasul. Sudah berlalu sebelum dia beberapa orang rasul. Apabila dia meninggal atau terbunuh, apakah kamu akan meninggalkan ajarannya atau berbalik ke belakang? Barang siapa yang meninggalkan ajarannya setelah dia tidak ada, tidak akan memberikan mudarat kepada Allah. Dan Allah selalu membalasi orang yang berbuat baik. Itu surat Ali Imran. Ayat yang dibacakan Ustadz tadi, sungguh pada diri Rasulullah itu terdapat contoh teladan yang baik. Maha suci Allah dengan segala yang diturunkan-Nya kepada nabi-Nya, dan kita akan ikut terbawa selamat dunia dan akhirat apabila mengikuti ayat-ayat Allah. Amin. Ya Rabb. Kemudian kita baca pula hadis Nabi. Hadis Nabi ini berkaitan dengan apa yang disampaikan oleh Bapak Pengurus. Kita lihat Masjid Al-Kautsar ini dalam pembangunan, membenahi teras di luar. Apa hadisnya? "Inna sakhiya," orang yang pemurah berinfak, "qaribun minallah," dia akan dekat dengan Allah. "Wa qaribun minan nas," dia akan dekat dengan manusia. "Wa qaribun minal jannah," dia akan dekat dengan sorga. "Wa ba'idun minan nar," dia akan jauh dari neraka. Sebaliknya, "Wa innal bakhila," orang yang kikir, orang yang bakhil, orang yang ceke, orang yang sampilik kariang, "ba'idun minallah," jauh dari Allah. "Wa ba'idun minan nas," jauh dari manusia. "Wa ba'idun minal jannah," jauh dari sorga. "Wa qaribun minan nar," dekat dengan neraka. Itu hadis rasanya yang tepat untuk kita bacakan, agar kita nanti basidoncek mangaluakan pitih untuk pambangunan teras Masjid Al-Kautsar. Suai? Kita lihat nanti buktinya. Musajik ko rancak lo namonyo Al-Kautsar. Apa itu Al-Kautsar? Telaga Nabi yang terletak di taman sorga. Dia mempunyai tiga aliran sungai, tapi ndak ado kotoran di sungai itu. Aliran pertama, airnya dari madu. Madu inilah yang telah saya bahas dalam khutbah Jumat tadi di Masjid Nurul Yakin PKDP. Siang Jumat tadi. Jadi, ada air sungai itu nanti batang air itu dari madu, dari telaga Al-Kautsar. Kemudian yang kedua, air susu. Jadi, yang sungai nan kaduo, sungai susu. Yang ketiga, sungai arak. Nah, ini yang aneh, Pak. Jadi, asa lai kito saba, ndak minum arak salamo iduik di dunia, nanti di telaga Nabi Al-Kautsar ada sungainya dari arak. A bedanyo tu, araknya tidak memabukkan. Sia nan minum itu kini, nanti minum darah jo nanah se di narako lai. Na'udzubillahi min, itulah telaga Al-Kautsar. Nama masjid kita kebetulan Al-Kautsar. Siapa yang mengeluarkan infak nanti, wakaf, sadakah untuk kelanjutan pembangunan ini, dia akan mendapatkan tiga aliran sungai nanti di sorga Jannatul Firdaus. Amin, ya Rabb. Lai sadoa awak tu, ah. Lai ambo doa, apak-apak, ibu-ibu ko nan tingga di Bangko Merangin ko, jadi urang kayo sadonyo. Karano kayo tu mamanciangnyo jo infak, tanyolah jo Haji Buyuang ko. Ya kan? Urang nan ka jadi kayo tu urang nan suko bainfak. Bab itu, Ustaz, wa man yaj'al lahu. Wa man yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhum haitsu la yahtasib. Siapa yang bertakwa kepada Allah? Takwa tu bara cirinyo? Pertama, orang yang selalu berinfak Bianyo sadang lapang, walaupun sadang sampik. Manurun jua balinyo, nyo bainfak jo. Maningkek jua balinyo, batambah maningkek lo infak. Yang jelas dia tidak putus berinfak. Tu ciri orang takwa. Yang kedua, sanggup berbuat adil kutiko berang. Ketiga, pemaaf dari manusia. Jadi, salah satu nan ka isi sarugo tu, urang takwa, cirinya yang rajin berinfak. Mudah-mudahan kito ikuik sadonyo nanti berinfak. Amin. Setelah kita bersyukur kepada Allah, kita bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ibu-ibu, bapak-bapak, para jamaah kaum muslimin, alun makan lai, yo? Alun lai, sudah mangaji sabiko. Pi dek kue lah ka tangah sajak tadi, ambo pantunnyo lah ciek lo, ado nan malu makan kue ampek dek ambo. Iya kan? Ha. Tali kaia panjang sambilan, urang mamapeh ateh pelang, kanailah anak lumbo-lumbo. Ambiak aia basuahlah tangan, makanlah kue nan taedang, jan dipaserakan saroknyo. Iya kan? Iko masjid kita jaga kebersihan. Jadi, manga awak malam kini, Pak Ustaz, mambaco sejarah Nabi? Kalau lahianyo lah talampau. Ya kan? Ah, sejarah Nabi ko paralu dibaco, Pak Ustaz? Paralu. Ko indak kaum muslimin kahilangan jajak awak. Ah, kato inyiak awak di Minang, jajak nan tingga ka ditikam, batang tasanda ka dititih, suri tagunjai ka diuleh, ragi takambang ka ditiru. Ah, tu nyo, Pak. Inyo itu se mukasuiknyo tu, ah, tapi rancak bunyinyo. Jajak nan tingga ka ditikam, batang tasanda ka dititih, suri tagunjai ka diuleh, ragi takambang ka ditiru. Nan paliang rancak ditiru tu sia? Nabi Muhammad sallallahu alaihi, ba mangko Nabi Muhammad jadi acuan awak. Nah, Allah mangecekan di dalam Al-Quran, Surah Al-Qalam ayat 4, "Wa innaka la ala khuluqin azim." Dan sesungguhnya engkau, ya Muhammad, mempunyai budi pekerti yang agung. Sia nan mamuji akhlak beliau? Allah, Bu. Ambo jujur se, Bu, jan lai Allah ka mamuji akhlak ambo, dek urang rumah se ndak tapuji sadonyo. Ado se nan salah. Apak, Pak? Pangalaman barumah tanggo, Pak? Samo, Pak? Ndak ka beda nan nasib Apak jo ambo ko. Iya kan? Ado se nan salah awak di urang rumah ko. Labiah-labiah kalau bini lewat ciek lain. Apak-apak ini. Iya kan? Ha. Padahal babini duo tu Allah manyuruah. Ndak ado hak padusi malarang. Ado ayatnyo, Ustaz? Ado. "Fankihu ma taba lakum." Ha. Nikahilah olehmu perempuan nan katuju engkau denyo. Inyo katuju lo dek engkau. Lah batamu rueh jo buku, saukua batuang ka janjang. Bara? Masna. Ndak ado ciek doh, Pak. Bara? Duo. Apak kalau ciek, tambahlah ciek lai. Iya kan? Wa sulasa, tigo. Wa ruba, ampek, tapi perhitungan sacaro finansial. Buliah babini ampek? Buliah. Sareknyo awak kayo, bisa magiah balanjo bini ampek urang. Iko iduik bansaik basalimuik jo kain saruang, dielo ka ateh kaki tampak, dielo ka bawah talingo tabukak, a babini lo duo. Sansaro dinyo. Ado pantunnyo, Ustaz? Ado. Kopi paik indak bagulo, dibuek urang Batusangka, pitih sarik bini baduo, akienyo lalok di surau tingga. Tapi kok lai nyo lalok di Haji Roni di Hotel Merangin dah, Mak. Ya, ini. Nah, jadi kalau apak lah pansiun, Jan babini lo duo lai. Kalau pagawai, ya. Kalau Haji Buyuang, ndak baa dah. Ya, kan? Ya, ambo tahu nah Haji Buyuang. Nah, urang pensiun ko, bapak-bapak kaum muslimin, gaji ndak sabanyak dulu lai. Malah ado bininyo nan mausia urang pensiun ko. Ko ayam ang ndak batalua ko doh, barangkek lah lai lah. Tapaso gaek ko turun dari rumah, ya kan? Baju nan lakek di badan se, nan lain lah nyo jua di bini ko. Bu, lai ndak takantuak? Jadi, pertama, Nabi itu pantas ditiru karena akhlaknya. Akhlaknya dipuji dek Allah. Itu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah, kito liek. Suatu pagi, Apak Ibu, sudah salat subuh, Nabi tu diagiah dek urang kayo kambiang 100 ikua. Bara? 100. Kalau awak dapek kambiang 100 ikua tu, Pak, awak urang tani lo. Pasti kito cari tanah untuak pambuek kandang kambiang ko. Sutiba sudah tu ma tanah untuak mananam rumpuik. Adi Nabi ndak itu tapikia lai doh. Iko mangganggu kegiatan ambo jadi rasul. Supayo bajaso jo paragiah urang ko, diagiah lo ka urang. Jadi aia taganang di ateh, dilapeh ka bawah, baraia lo sawah urang. Nyo bagi kambiang tu sapanjang jalan, Pak. Tingga sikua se lai. Nan sikua ko nyo bawa pulang. Nyo dabiah. Sudah nyo barasiahan, nyo pai salat duha. Ibu Aisyah lah manggulai kambiang ko. Ibu Aisyah ko manggulai kambiang, bapak-bapak, ibu-ibu, itu ndak santuang, ndak bagarah santiangnyo tu. Harum. Lapa paruik urang nyo. Urang sadang zikir di musajik. Ya kan? Kalau zikir urang-urang dulu kan bakarehan. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Babaun gulai kambiang Ibu Aisyah ko baitu kecek urang zikir, lai tapangaruah nyo. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Di ma urang manggulai kambiang? La ilaha illallah. Tetangga baitu lo. Babaun gulai kambiang ko dari ma ko, eh? Ah, ko dari rumah isteri Rasul mah. Urang tahu isteri Rasul ko pemurah. Badatanglah induak-induak ka sinan mambawa piriang. "Bu Aisyah, ibu manggulai kambiang yo?" "Iyo." "Buliah mintak sapiriang, Bu?" "Buliah." Nyo sanduak di Ibu Aisyah. Dek banyaknyo tetangga mamintak, tingga sasaik se lai. Kuahnyo lai agak 2 sendok. Ah, Nabi pulang. "Assalamu alaika ya Humaira." "Selamat engkau, wahai istriku yang cantik kemerah-merahan." Jadi, Nabi ndak maimbau Aisyah doh, Bu. Humaira. Kabatulan Ibu Aisyah tu ndak tangguang rancaknyo, pipinyo kuniang kemerah-merahan. Lah barakali ambo ka Bangko, ndak ado urang sarancak itu siko. Ado. Malam kini ambo ulang lo mancaliak ka balakang, ndak ado nan sarancak Ibu Aisyah. Jadi, pipinyo kuniang kamerah-merahan. Ah, diimbau dek Nabi Humaira, kan cocok. Jadi, kalau bini apak putiah rancak, kuniang, imbaulah Humaira. Iko bini itam kaliang Humaira lo diimbau. Indak cocok je tu. Jadi, kalau bini awak itam, liang tu panggia. Liang, alah masak nasi. Bu, a kato Ibu Aisyah tadi, "Maafkan ambo, ya Rasul. Gulai kambiang lah abih dimintak urang, tingga sasaik se lai." Iya kan? Ah, digosok-gosok pungguangnyo bininyo tu dek Nabi. "Sadaqta ya Humaira, engkau sudah benar. Yang engkau kerjakan itu tepat sekali. Di tangah tulang pungguang, sadang tapek pasang bola, pukua 12 matoari, lah taisi di ruang, lah tacicia di lubang. Nan kito sadakahan ka urang tu nan untuak awak, Diak. Beko kan beko basidoncek kan? Nan diagiahan ka Musajik Al-Kausar ko nan kekal pitih awak. Iya kan? Itu mukasuiknyo. Nyo ka sinan nyo pai baliak ka ma. Ha, ini ibu-ibu dan walaupun curito ko gulai kambiang. Ha. Nan tingga sasaik ko, Diak, kito makan baduo, sabagian bisuak ka WC lo awak dinyo aja. Ndak sadonyo jadi gizi dah. Atu Rasulullah tu, Pak. Kok Muhammad di Bangko nyo sipak kancah ko mah. Alun mamakan, nilai lah kau bagi siko urang. Ha, ini apa-apa ini. Iya kan? Ha. Atu Rasulullah tu, parangai baliau, akhlak baliau baiak. Lai bisa maniru sarupo itu tu, Ustaz? Bisa, insyaallah. Tapi baa caronyo, latih diri tu tiok ari. Nan paliang tinggi tu kan akhlak yang mulia itu. Iya kan? Baa malatihnyo, satiok apak jo ibu tagak di kaco, baco doanyo. Allahumma kama hassanta khalqi fahassin khuluqi. Ya Allah, sebagaimana Engkau telah menjadikan bentukku baik, jadikan pula akhlakku, baralah keloknyo bantuak awak, manusia ko paliang baiak dijadikan oleh Allah. Khalaqal insana fi ahsani taqwim. Kito hiasi jo akhlak nan baiak. Sesuatu nan baiak kito buek, nan ka kito tuai nan baiak pulo. In ahsantum, ahsantum li anfusikum. Yakinlah tu. Sia nan mangarajokan nan baiak, balasannyo pasti nan baiak tu babaliak ka inyo. Wa in asa'tum falaha. Sia nan mangarajokan nan jahek, kajahatan tu babaliak ka inyo. Jadi, sakali-kali jan babuek jahek. Yang kedua, Nabi itu pemaaf. Jadi, kalau ingin masuk surugo jo Nabi, jan kito ko pandandam. Harus pemaaf tu baa, Pak Ustaz? Sabalun urang basalah ka awak minta maaf, lah dimaafkan. Tu nan pamaaf tu. Ado papatahnyo, ado. Parilah banyak paidah, pamaaf gadang pahalo. Baa mangko gadang pahalo? Urang pamaaf masuak sarugo. Urang pandandam masuak narako. Nah. Urang pandandam tu pasti ujuang-ujuangnyo dangkinyo. Caliak nanti, ndak ka sasek pantau ka ladang. Babayia utang tadi. Ndak lalu dandang di lauik, di darek den tanjakan. Ah, tu nan urang pandandam. Jadi timbul dengki untuak maniayo urang nan nyo dandam itu. Ya kan? Itu yang akan terjadi kalau pendendam. Jadi, tirulah Nabi pemaaf. Suatu kali, Ibu, Nabi tu ka pai ka musajik, ado anak mudo nyo upah di Abu Lahab, amuah ang maludahi Muhammad, lai, Pak, ko pitih dek ang. Asa lalu nyo ka laman ang ka pai musajik, ang ludahi yo, jadi, Pak. Pas Nabi lalu, ya kan, anak tadi lah siap di apo, nyo kumpuan dahaknyo di korongkongan, Nabi lalu nyo sambuan ka Nabi. Tibo di pipi Nabi. Kalau awak mungkin lansuang muko awak merah, ariak tibo sakali. Iya kan? Nabi, "Alhamdulillah, ambo dapek sadakah dahak, ya Allah." Beliau bersihkan sendiri, beliau pergi ke masjid. Bisuak lalu sakali lai didahaki, tibo di iduang. "Alhamdulillah, dapat lagi, ya Allah." Bisuak diludahi, lakek di sorban. Ya kan? Nabi ndak ada ekspresi wajahnya marah. Dia tenang aja. Ya kan? Bapak Ibu, urang tadi dek Nabi ndak berang, nyo maleh lo maludahi lai. Iya kan? Ndak ado nyo maludah lai. Nabi mancaliak-caliak jo ka ateh, bah, ndak tibo ludah. Nabi bisuak lalu ka sinan, mancaliak lo nampak dek urang gaek. Ah, bacaliak Rasulullah. Ambo tiok lalu ka laman amak ko, Mak, dapek ludah, kini ndak ado lai. Maaf yo, Muhammad. Itu cucu ambo mah. Nyo bujang tangguang, sabananyo nyo elok tu. Pi dek diadu-adu dek Abu Lahab. Jadi, kalau ado kito basamo-samo mambuek nan baiak, Pak, ado urang mambisiak-bisiak nan buruak, ah, tu kamanakan Abu Lahab. Jadi, apo sajo ado seperti itu, Pak. Di ma ado Muhammad, ado sinan Abu Lahab. Iya kan? Ndak baiak sakarajo urang, nanyo ado urang lah apo, Mak? Lah angok-angok bawang urang, ah, nyo upek je tu. Ah, nyo asuang urang. Iya kan? Jadi, kama nyo kini, Mak? Inyo damam, Muhammad, badannyo angek bana. Iya kan? Oh, damam nyo, kato Nabi. Iyo. Sudah salat, Nabi pulang. Nyo tanyoan ka istrinyo, "Ya Humaira, lai ado makanan kini nan ka dibao untuak mancaliak urang sakik?" "Lai," kato Ibu Aisyah. "Ah, tu, bubua gandum." Ah, bungkuihlah agak sapiriang. Iya kan? Nan ka baliau caliak sakik tu, kalera nan maludah baliau tadi. Kok dek awak dipaniaik tu mati mah. Iya kan? Kurang aja, babayia utang. Iya kan? Tiok lalu den nan ludahi. Iya kan? Tibo Nabi sinan, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam. Sia tu?" "Ambo Muhammad, Rasulullah, langganan anda," je. Langganan kanai dahak. Ya kan? Hanyo dakek di Nabi. "Oh, sakik kamanakan kironyo, yo, patuik ambo ndak kanai ludah lai." Ha, didakek di Nabi, diresek kapalonyo, didoaan, "Ya Syafi, ya Syafi, wa anta Syafi." Lansuang aia saleronyo nan paik tu, Pak, bangkik salero. Nyo suokan dek Nabi bubua gandum tadi, abih dek nyo. Ah, sehatnyo, Pak. Sehat. Apa yang terjadi sesudah itu? Akhirnya dia masuk Islam. Kalau Nabi pandandam, lai amuah nyo masuk Islam? Ndak. Ya kan? Jadi kita jangan dendam-dendam. Kok ado awak tasingguang di kawan, maafkan sajo. Kato Rasulullah, 1000 kawan tu masih saketek, ciek musuah lah banyak. Jadi di dunia ko banyaklah cari kawan. Ya kan? Nah, itunyo. Jadi kawan nan ka dicari, makonyo kito jan pandandam, pemaaf sajo. Tiru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu ciek contoh. Contoh nan kaduo, baliau berdakwah di Makkah. Sakik ati urang Makkah ndak manarimo, pindah baliau ka Taif. Rupo Taif ko labiah kejam urang lai, Pak. Nyo bae Nabi jo batu badarah-darah. Tibo malaikat Jibril, "Ya Rasulullah, engkau menyampaikan yang benar, tapi engkau dianiaya. Izinkan kami, ya Rasulullah, minta izinlah ka Allah. Ambo ampok urang Taif ko jo bukik ko aja. Sakali ampok, punah macam." Kalau awak Nabi, bah, ayo tu Jibril, gisa tek je. Kurang aja bana je. Bialah nak abihnyo je. Apa kata Nabi? "Jibril, ambo yo ka minta tolong. Tapi indak maniayo urang ko doh. Manga? Aminkan doa ambo," cek. A doa nan dibaco Nabi, Pak, ka urang jahek tu, "Allahummahdi qaumi fa innahum la ya'lamun." Ya Allah, tunjuakilah kaum ambo ko, nyo sarupo iko ka ambo dek alun tahu ajaran ko lai. Ah, carito Nabi, Pak. Kalau amuah Nabi baleh dandam ari tu, Pak, ndak jadi lai Abi Hurairah. Apak nan rajin mancaliak kitab hadis, sia Abi Hurairah? Sahabat Nabi yang paling banyak menghafal hadis. Ribuan. A, dari sia nyo lahia? Dari rahim ibu-ibu dari Taif. Di kalau urang Taif tu dipunahan dek Allah dulu, amuah Nabi baleh dandam, ndak jadi lahia Abi Hurairah. A, di awak itu jo dipakai kini, Pak. Awak jan baburuak sangko, ado urang jahek, tu anaknyo jadi urang siak, kanai atinyo ka anak awak, nyo lamar anak awak. Ah, kecek awak, jalai-jalai. Tu apaknyo mantan preman tu, macam. Jahek bana dulu tu. Ya kan? Nah. Alun tantu lah, Pak. Nabi Ibrahim urang elok, bapaknyo Namrud. Tukang buek patuang. Dan inyo ma-ACC-kan karajo apaknyo Azar. Ndak Namrud doh. Nan Namrud tu rajo. Azar ko nan ma-ACC-kan karajo supayo anaknyo dibaka. Jadi Nabi Ibrahim tu dibaka izin ayahnyo, Pak. Ya kan? Ah, kenapa Nabi Ibrahim itu baik? Ayahnyo nan elok, ayahnyo nan buruak, anaknyo baik. Jadi jan disamoratoan sajo. Alun tantu lo ustad anaknyo elok lai. Bisa se anak ustad ko kecanduan narkoba. Ah, jan dituduah lo ustad. Apak ang lai ustad, waang narkoba je. Ko ustad galadi aja. Ha. Ndak ado kaitannyo jo ustad tu doh, Pak. Anaknyo tu nan tak dapek hidayah. Ya kan? Ah, makonyo ati manusia ko dibolak-balik dek Allah. Kadang-kadang awak maleh, kadang-kadang rajin. Bu, kalau mangarati awak bahaso urang, murah ndak komunikasi? Ambo, Pak, sabat masih karajo dulu, kan ado Ari Ginanjar namonyo. Iyo, Ari Ginanjar. Itu ado training 165. Jadi disuruah lo ambo maikuti training tu ka Jakarta. Antah sia nan magiah pitih, ndak tahu doh. Supayo bisa Buya perbandingan nan diajakan Ari Ganjar tu jo di sekolah. Ya kan? Ha, diagiahlah ambo pitih 10 juta, Pak. Tahun 2007, kan banyak tu. Ha, diagiah lo sopir jo oto ciek. Ndak tahu ambo sampai kini doh, sia nan magiah. Ya kan? Nah. Jadi, kutiko ambo lah tibo di tapi jalan Gatot Subroto tu, ado urang manyubarangan cucunyo pai sekolah. "Hati-hati, anak, ya kan, nanti ditabrak mobil." "Ya, Opa," kecek. Atau ndak tahu awak urang manyo tu, nyo bahaso Indonesia. Iya kan? Baiko lalu becak, nyo antak urang. Ah, kecek apak nan bahaso Indonesia tadi, "Mati ang kanai lancik ang," cek. Mandanga lancik ko, ko Piaman, macam nan kecek ati ambo. Ya kan? Ambo dakek, "Di ma jo mudiak jo?" cek. "Awak ko taji," cek. "Ko mudo ma," cek. "Ndak, ambo urang Bukittinggi, Pak. Tapi ambo banyak babaua jo urang Piaman." "Ah, kadai awak lu," cek. Yo, kadai kiro manggaleh sate, Pak. Gadang kadai satenyo, ado jantuang, ado lidah. Andak mambayia doh, Pak. Ah, tu dek maniru bahaso sajo. Ya kan? Di ma jo mudiak jo, cek. Ya kan? Ah, tu. Ya kan? Nah, jadi bahaso ko rancak dipelajari. Ado urang Payokumbuah maso panjajahan Japang, masuaklah Japang ko ka kota Payokumbuah. Nyo suruah di ibu-ibu mambali kalamai sarupo bahaso Payokumbuah, lai ngarati Japang? Indak, a kecek urang Payokumbuah ko, "Boli lawan." Ado urang Payokumbuah ndak? Payokumbuah ko banyak nyo tuka jo o tu, keceknyo tu bairama. "Bolah lah ka ambiak lai yuang ka dibawa kakak mudiak." Ya kan? A kecek Japang ko, "Korewak na desu ka?" Iko nan ibuk galeh ko, a namonyo, bahaso Japangnyo korewak. A kecek ibuk ko, "Ko kalamai ndak nan koreh ko doh, wan, ko nan lombu," kecek. Ya kan? Lai nyambuang. Indak, kan? Berang Japang ko lain tanyo, lain jawab. Ya kan? A cek Japang ko, bagero cek. Ibu ko ndak cameh ke doh? Ndak bagulo doh, wan, basoka nyo. Kemudian, ibu-ibu dan bapak-bapak, a lai nan manonjol sifat Nabi. Partamo tadi akhlaknyo baiak. Nan kaduo pamaaf. Nan katigo pamurah. Itu nan ka kito tiru. Jangan kikir. Iya kan? Kalau kito liek ayat Quran, Pak, balasan sadakah ko ndak pahalo sajo doh. Pitih awak tu nyo ganti dek Allah baliak. Iya kan? Ado ayatnyo, Al-Baqarah ayat 245. "Man dzalladzi yuqridullaha qardan hasanan." Barang siapa yang mau meminjamkan hartanya untuk jalan Allah, Allah maminjam, Pak. "Fayudha'ifahu lahu adh'afan katsirah," akan dibalas oleh Allah dengan balasan yang tidak berhingga. Kalau sajuta, ado jo angkonyo. Samiliar, ado angkonyo. Satriliun, ado angkonyo. Kalau ndak berhingga, ndak ado angko-angkonyo tu doh, Pak. Ndak bisa dicari jo, a namonyo, kalkulator. Itu balasan. Belum pahala, Hary Tanoe kan ndak urang Islam doh, Pak. Tapi nyo tambah kayo jo. Bab itu, karano nyo banyak mambantu urang bedah rumah. Jadi, rasaki tu bia kapia, bia Islam awak, kalau diinfakan, nyo ganti, nan tak dapek di urang kapia pahalo. Balasan akhirat, tu nan tak dapek dinyo. Balasan dunia tatap dapek. Jadi, masalah infak ko jadi disepelekan. Dibaleh dek Allah baliak. Ko ado curito ciek, lai amuah ibu mandanga? Sudah curito ko, makan lai. Bab itu ambo kan alun makan lo lai doh. Ha, ai kan? Ha. Ibu alah ka Amerika? Pailah, jan baputa-puta di bangko ko se. Ambo batanyo se tu nyo, ambo indak lah. Tapi kalau ka Sydney alah. Ka Australia, ka Sydney tu baru. Di ma lataknyo, Ustaz? Dakek jo Piaman. Dituruik lauik Piaman tu, manurun nak ka bawah ka selatan. Tibo di Sydney tu. Kan? Kan? Ibu-ibu, bapak-bapak yang terhormat, jadi ado anak urang Amerika tu, ko lah kalua di YouTube mah, Pak. Ibu-ibu, bapak-bapak, kaum muslimin. Jadi, ado di Amerika tu namo anak kulik itam, Edward Kelly, baagamo Islam. Ya kan? Anak tu pintar. Tapi malang nasibnyo samantaro. Baa tu? Ayah jo induaknyo jarak 10 minik sajo maningganyo. 10 minik maningga lo induaknyo, sudah maningga ayah. A kato induaknyo, "Nak, ayah lah sakik-sakik sajo ibu ko. Warisan ndak ado untuak kalian. Cuma nan ado pitih untuak biaya makan agak satahun, tu nan adonyo. Kalau lah abih tu mancari yo, Nak, jan mintak-mintak. Urang kalau iduiknyo mintak-mintak, tubuahnyo ndak cacek, tu urang pamaleh namonyo." Iya kan? Urang tu kalau taruih mamintaknyo, tubuahnyo ndak cacat, mako di akhirat nanti mukonyo ndak badagiang tu. Jadi waang harus bakarajo kalau lah abih pitih tu. Lah abih nan sapo tu, Pak, nan untuak satahun mamakan tu, paruiknyo lapa. Pai jadi tukang parkir, alun namuah urang. Ka rumah makan tukang basuah piriang, alun ditarimo urang. Jadi garin musajik, alun picayo urang. Paruik ko lapa bacaronyo. Manangihnyo, "Ya Allah, pado ambo mancilok, ya Allah, izinanlah ambo mamintak." Nampak dinyo kadai, manjua makanan, mandakeknyo ka sinan. Urang ndak ado di kadai tu, nyo baco salam. "Assalamualaikum," cek. Ah, kalualah anak padusi 2 tahun di bawahnyo, kiro-kiro umua 8 tahun. "A nan bisa awak bantu, Bang?" Nyo sabana ka mintak kue, Pak. Tapi takana pasan amaknyo baliak. "Ndak ado doh, Diak, Uda salah ketuk tadi mah, maaf yo." Kiro anak 8 tahun tu arif, Pak. Arif. Ah, katonyo, "Bang, abang jan bohong lo jo awak. Awak caliak muko abang pucek, lutuik abang maretek, abang kalaparan kan?" Jadi dalam iduik ko arif tu nan paralu, Pak. Ya kan? Ambo kalau ado urang mancaliak-caliak jam sadang ambo ngaji ko, Pak, ambo baranti se lah. Kan? Kalau mancaliak-caliak jam, tando lah bosannyo tu. Yo, itunyo jamnyo tu nyo caliak jo awak tu. Nyo ambiakan di anak ketek tu susu kambiang angek jo roti baka. Makanlah, Bang. Dek urang ko manggaleh, barkali ko batanyo lo, "Bara balinyo ko, Diak?" Padahal pitih ndak ado tu doh. "Ndak babali abang doh, ko sadakah sajo." Lai agak 10 kali nyo ka sinan nyo, Pak. Dapek dinyo mandeh angkek. Iyo kan? Mandeh angkek. Kemudian nyo sekolah di mandeh angkek ko. Sampai kuliah. Utaknyo utak minyak, barkali ko, Pak, baitu diangekan jalang. Ado jo utak ko, utak talua, Pak, diangekan bakunyo. 16 tahun kemudian jadi dokter spesialis penyakit dalam, Pak. Anak ketek tadi tu lah gadih lo. Malang nasibnyo, Pak. Samantaro lo. Batu, dapek kanker payudara lah stadium 4. Dirujuk, barubek ka rumah sakik tu. Mancaliak surek rujukan, manangih barkali ko. Ya Allah, ternyata yang sakit ini adalah anak kecil 16 tahun yang lalu yang membantu anak yatim makan. Anak yatim itu saya, ya Allah. Anak ini sangat pemurah dengan keluarganya, ya Allah. Sehingga saya makanan bergizi setiap hari, roti bakar dan susu kambiang angek. Susu kambiang rancak diminum, Pak. Ambo ndak mangaleh susu kambiang, dan jan kicek lo promosi ambo, Pak. Nabi Yunus kan kalua dari paruik ikan, kan pingsan. Ha, nan manyababnyo sadar sudah tu, nyo susuan di induak kambiang. Nabi Yunus ko pingsan tatilantang tu, nyo suruah dek Allah induak kambiang ka inyo. Ha, itu sakicik Nabi Yunus sambia tatilantang tu. Ya kan? Ha, sadar nyo sudah tu. Ya kan? Ya Allah, penyakit anak ini berat, ya Allah, menurut diagnosa dokter. Tapi saya yakin, ndak ada obat yang paten, ndak ada dokter yang hebat. Yang menyembuhkan itu Engkau, ya Allah. Tolong sembuhkan anak pemurah ini, ya Allah. Anak ini pemurah, ya Allah, memberi makan anak yatim. Anak yatim tu ambo, Engkau kan tahu, ya Allah. Jadi dokter ko dek taat, Pak. Nyo salat tahajud, salat duha, salat hajat, nyo taruih mandoa supayo pasiennyo ko sehat. Batang tasanda ateh gunuang, urek taunjam ka pitalo, raso ndak rareh ka dijuluak, jatuah sorang di tampuaknyo. Akhirnya anak tadi sembuh dari penyakitnya setelah 5 bulan dirawat. Lamo, Pak. Lah sehatnyo, Pak, ka mambayie manangih. Baa mangko manangihnyo, Pak Ustaz? Urang tuo lah bangkrut, rumah lah tabaka, pitih ndak ado. Yo ka dibayie. Sadangnyo manangih tu tadanga suaro dari lakang, "Adinda, jangan menangis. Hapuslah air matamu. Engkau lupa kepada saya, saya ndak pernah lupa kepadamu, Dik. Engkau ketika kecil dan keluargamu anak pemurah, memberi makan anak yatim 16 tahun yang lalu. Anak yatim itu saya. Sekarang abangmu ini sudah jadi direktur rumah sakit penyakit dalam. Karena kamu sudah membantu hamba Allah, Allah membantu kamu sekarang. Kamu ndak bayar, Diak, pulang." Ndak jadi nyo mambayia doh, Pak. Ah, itu urang pamurah. Tu mangko jan sampilik kariang nyo. Ambo lah ambo tanyo ka urang Piaman mah, Pak. A ciri-ciri urang sampilik tu jo. Ari ujan payuang nyo kapik. We takaja onda nyo irik. Kok ka makan gulai ayam nyo dabiah ayam sakik. Akhianyo nyo usia dek bini lalok di musajik. Jo bini-bini berang ka urang pancakik ko, Pak. Jan lai urang lain. Jadi, Apak jan kikir ka urang rumah, ndak? Lai tadanga dek Apak tu? Ya kan? Jangan kikir nyo mandeh anak-anak awak. Mangko dapek anak ganteng, anak cantik, dek karajo samo jo inyo. Ya kan? Cubolah Apak ndak babini ko dapek anak ko. Iyo, Bu? Ha. Tu iyo je, Ibu. Sampai sinan se caritonyo, Pak Ustaz? Indak. Kironyo anak tu lah sehat, dak tangguang rancaknyo doh. Pipinyo pauah di layang. Iduangnyo co dasun tungga. Daguaknyo labah tagantuang, gigi putiah co bintang timua, bulu mato samuik baririang, bibia tipih asam sauleh, rambuik panjang mayang taurai. Ha, pingguanyo ndak buliah dibaco doh. Batihnyo se, batihnyo co paruik padi, tumiknyo co talua buruang. Kanai ati nan jadi dokter tu, nyo ndak amuah pacaran doh, dek nyo urang dokter taat, lansuang se nyo lamar untuak jadi bininyo. Sabab kecek Ustaz Samad ji, pacaran ko samo jo kredit Honda abih ari nyo. 5 tahun kredit Honda. Atu gigi tariknyo lah putuih, olinyo lah baserak. Ya kan? Kemudian diengkol, tarapapapap. Jadi, nan bujang-bujang kalian jan pacaran. Lansuang nikah, dapek nan orisinil awak. Ya kan? Bukak karateh. Ya kan? Nyo lamar lah anak gadih ko ka bininyo. Mantan pasiennyo. Nyo lamar jo baso Inggris ji. Ndak dapek di den. Ah, kito pindahan se ka baso Piaman. Lai ndak ado. Ah, keceknyo malamar anak gadih ko. Balabuah kapa di muaro, sarek muatan buah kopi, manompang pulo toke bareh, kapa nan datang dari Padang. Dari mato asa mulonyo, Diak, kini lah jatuah ka dalam ati, tapuak kok indak adiak baleh, alamaik uda cinto sorang. Cubo ulang pantun tu. Bu! Oh, Bu! Lai ndak takantuak? Kalau ibu lah anak tadi, ibu sakik kareh, lah sehat. Ya kan? Lah pulih. Kironyo dokter nan marawat tu kanai ati ka ibu, nyo lamar ibu tulak. Ah, iyo itu. Kalau ditulak tu mamuntahan salah lauk awak tu mah. Ya kan, jo karupuak maco. Ya kan? Tambah jo lontong gulai paku di Pasar Kuraitaji. Lontong gulai tun. Baa mangko tahu se Ustaz isi nagari kami? Sadonyo Piaman tu lah ambo tampuah ngaji. Ya kan? Asa ka mangaji di Cimparuah, hanyo bawa dek urang dulu ka Pasar Kuraitaji ko. Makan lontong. Ha. Ini bapak-bapak. Tahu ambo sado. Nyo baleh lo di anak gadih ko pantun tu jo baso Inggris, ndak lo dapek di den. Kito pindahan se ka baso Piaman. Kapa ketek dilamun ombak, kapa nan datang di Bengkulu, dek riak tibo di tapi, sampailah juo ka subarang. Pandai bana bang manembak, bang. Manembak indak jo piluru, kanai sabalah jantuang ati, iman di dado digoncangnyo, bang. Nyo tambah jo baso Indonesia saketek, "Hatiku dalam hatimu, bang." Kalau lah hatiku dalam hatimu tu, ndak susah mampabauan tu dulu. Ya kan? Aratinyo ndak batapuak sabalah tangan. Ah, nikahlah urang ko. Ado di rusuak rumahnyo musala alun sudah. Hanyo sudah se baduo. Bara ka pamurah urang tu. Iko basamo awak dimintak ko nyo. Ndak baduo doh. Ha, ya kan? Ha, sia nan ka mamimpin acara mangumpuan infak, ha, tagak lah lai. Aden sampai sinan sajo. Kalau ado salah apak-apak, ibu-ibu nan ambo sabuik sajak tadi, maafkan ambo deh. Lai diagiah maaf ambo? Jan disumpahi ambo ndak? Inyo lah mati bininyo tu disumpahi lo kama rang gaek ko kan. Ya kan? Terima kasih doa ibu-ibu, apak-apak. Saya serahkan kembali kepada ananda protokol. Semoga infak kita terkumpul malam ini. Amin. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.